karon na gid ni nakakuyog tungod kay ang among mga bata. Among mga bata, mga gagmay pa. So kinahanglan sila pa uban kay ka mga balay among karulingan karon. Pero kani mga among karulingan karon mga kailar sa namo malipayon nga support sa among mga bata. So diri man ko nagtrabaho, of course mo support sa nila, no? So kauban naman ako mga kaubanan sa work. Naami sa daan, lakaw. Wala mo mga bata. Padaw nang iti. Tingog na ang ang kuya wali ko, kanin na bilin. Nabot nami sa ang mong first nga karulingan. Nagpaabot na lang sa uban na mga bata. First time. Abot na ni sa mong karulingan. So, mao kini ang among mga kabataan no sa boys home. Ready na kay sila sa pagkanta. Mga cute kay mga bata. And then, naka-uniform. Thank you. We are supporting our boys. Yeah. So, nakasulti na ba ko na mauni first na among first na balay nga among daygonan. Kini sa liluan. Amo rin silingan din sa institution. Basta sa mga support. Go kids! We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ngayong hapon kayo yung tanan. Aniya kaming nagapusong para daygonan ninyo.
Mauni ang among mga kabataan nga gitrain sa accordion ni Brother Alexander Abelgas SDB. and do yourself better. Christmas, I gave you my heart.
Christmas, Merry Christmas. Let's dance. Yeah. Christmas. Oh yeah. Merry Christmas! The night was falling over Bethlehem. The town was sleeping as the shepherd ran to see the baby born just like the angel said. Glory to God and peace on earth, the message rang and rang and rang. And the stars shine bright in the Christmas sky, and the baby sleeps in her bed, and the angels sing praises to the King, and the Messiah is born today. The Charlotte watchmen to the baby king. They came so far to bring their offering. Arise and shine your light, come join the worship song. This holy child of Bethlehem, his light shines on and on and on. And the star shines bright in the Christmas sky, and we live in God's holy light. Let the anthems ring, let the nations sing, Jesus, you are the star that perfect light, holy light, shine your light on us. Perfect light, holy light, shine your light on us. And the star shines bright.